Txoj kev zoo nkauj tsuas yog cev zam ntxias kom luag nyiam yus xwb, nws twb tsis yog qhov tseem ceeb. Ib tug neeg muaj kev xav zoo, txawm hais tias tus zoo nkauj thiab tus tsis zoo nkauj los luag yuav xaiv lub siab zoo ua ntej. Tus neeg lub siab ncaj tsis tas zoo nkauj, tus zoo nkauj mas yog muaj kev hlub tiag, mas lub haj yam ntshaw 99 feem pua yeej ntshaw tus neeg siab zoo, yeej xav tau tus neeg zoo nkauj. Tiam sis 20 feem pua cov neeg zoo nkauj muaj ntsis tsab, tsis tshua hlub cov txiv txom nyem. Qee tus twb tau ib tug txiv hlub tiag, muaj kev hlub ncaj ncees, tab sis nws yeej tsis hwm rau qhov hais tias luag tsis muaj nyiaj. Tab sis ib tug txiv neej uas muaj hom phiaj zoo, mas lawv ntshaw thiab xav tau ib tug neeg hlub tiag, lub siab dawb siab zoo, txawm yuav zoo nkauj tsis zoo nkauj, muaj nyiaj txom nyem los lawv yeej tsis xyeej tsis tib. Hnub twg sib tau lawm mam li pib. Yog koj los xav ua ib tug niam tsev zoo tiag, ho kuv los xav ua ib tug txiv tsev tseem ceeb, ces koj los yeej ntshai rwg tsam kuv tsis hlub, ho kuv los yeej ntshai kawg hais tias tsam koj tso kuv txhais tes. Kev txij nkawm yog thaum ob leeg sib nkag siab, koj los khuv xim kuv, kuv los ntshaw koj, mas koj yuav txo hwj chim, kuv los yuav tsis vam ua tus loj. Tab sis koj yuav txaus siab los mloog kuv hais, kuv los thiaj li mloog koj lus, mas ib lub neej txawm yuav pib hnub twg los yeej tsis tau lig. Es cov suab lus no yeej hais muaj tseeb. Ib tug txiv neej hlub tiag, luag yeej ntshaw ib tug neeg zoo nkauj hauv nruab siab xwb tiag. Txawm hais tias leej twg yuav zoo li cas los yog muaj kev hlub txaus lawm, txhob rawm maj tu siab. Ib tug txiv uas niam tsev ua zoo los tsis pom, mas tsuas yog ib tug txiv dig muag xwb. Ib tug txiv tsev uas yuav tau ib tug niam tsev siab zoo tab sis tsis zoo nkauj, es ho pom tus uas siab tsis zoo tab sis ntsej muag ntxim hlub, mus nrog luag ua ke ib hnub xwb lub qhov muag twb dig tas, twb tsis pom hais tias yus tus niam tsev zoo npaum cas. Txawm luag siab tsis zoo los luag zoo nkauj ces yeem ua zoo rau tus ntawd, yeem tso tus siab zoo pov tseg. Tus neeg uas zoo li ntawd xav li ntawd yus tsis tau txhob khuv xim, es yeej meem cia siab rau tus uas muaj hom phiaj deb. Txawm yus yuav tsis zoo nkauj lub ntsej muag los yog yus zoo nkauj lub siab, ces thaum luag paub yus zoo lawm tej zaum kuj yuav muag tau thiab. Txhob tso txoj kev zoo tseg, yeej meem ua txoj kev zoo lawm yav tom ntej, txoj kev ncaj ncees thiaj li yuav rub tau txoj kev dawb huv los nrhiav yus. Es mam li sib ntsib dua cov lus txhawb zog nyob rau daim tom ntej no. Nyob zoo tsoom saib sawv daws.